Hari Om Shiva. Hari Om Shiva. Ai baru supakpé aimadan. Nolu médupé, sé aum sé sé mondir sok prasad tok légangé sé bair so tokala dung émna. Émpigela édé noluk mémírépak. Sé aum sé sé mondir sok prasad tok légang toyala dungma. Sé dandak sok légangé pak toyala dung. Sé bostu sém limo limo topé dangela domamílo doguma kintobon. Ai baru no sikor dém dantilai duén domoma bon. Ai Mon babana, no aduném lépé dodaklang bajimapé. Ma baru. Édémípé sé bostu sém sin aiyopé mogela domamílo doguma kintobon. Ai nolu dogunam dogumanam dém mépotobong. Tokal dungkolo alagé koyu kobong kidubong. Mon babana nok alak kinam dém mépoto. Sé bostu sém domílo nok alak kinam dé sin dépagi kintobon. Édé bulu motobong. Siro kobong sikorém débéng mana Isore bidobong. Nolu édém kinnang né kinmané? Hi Mon babana no tatkímané. Doijor pol bitam na. Édémípé sé bostu sém aiyopé mémi sugel domílo dopodak kintobon. Kela tani bé siro sikor dém domoyé né domomané? Sa, édém bulu motobo. Supak alak kírídém tokato. Sikorém oriyébo. Appíng koman kabongi? Sa, totobo. Katar tiniali gípong kakoi. Ka, ka. Sa sékai sikor pétik rélíktobo pen. Hei, koyong ol rékamalang supak nolu aum dok sékai répoto. Ngokko poisang kama bidung. Nokkono édír poisang kadang? Nokkodan kadupé. Hei, édém bulu mépoto. Mamílo sékké sin tu poisang kamangi. Kamamílo, ngo buddhiyak bipé. Ngo buddhiyan. Pulum kaikdang, pulum. Balum kapék da yesi sil dune tani ba. Hoa maura. Kose kajung hoa gito. Muah. Gito nak jongko. Mun panale, gusi kakin ma. Sabu tagu. Tetta so. Puli dukan mam kaikdak émna pangulu tu. Kapék da, kapék da. Kaikdak para? Odokké, mal ngo amsam tatpo. Bala dukan bok, séko sikorém piri bomnai kun bui optang kore beng mabo. Ayan. Aye baru. Odokké, ngonye gípa, nonye gílang. Ka ma ngulanye gípong ai pabo. Sa, nonye gípong kang ma. Deka jabo. Dukani. Hoi, dukani. Tani duye kamai ai. Hoi, dukani. Hoi, okko mane tani nongko surap jada. Mulu siman nopo jengol duto mulu. Okkom lagida? Sikor sari peti bika. Aiyépé. Hei hero, poisa dém sék biyen? Hei, no sékko dok poisa madung kinsudang. Ngo tani longna poisa ngam maduna. No tani man uyai. No aropé besi dumalang. So okkon karekta. Aropé sé besi duda aru sikor dui petik bi. Bidobong, bidobong. Aru sikor lagi erane? Ma kaya ngolu dhamali dupak. Aro lang. Kaya aro sendok sikor dém. Ngolu duporaku. Hero. Dupoto. Sé sikor sém dogel kangku. Sé sikor é. Sala, rol kong kongkap gerang bulu. Kangku. Tani anyi ba silo ui pana mampil gitu kan. Ne, ngunyi tu pak pato ma boda kapiye kun supak. Optang ko tu rel dobo pai boda supak. Tapi kan, tani anyi sé mundur man konung piton ampil sera di gitu kan. Ini yirpa lagi mang. Lu nyi sing kal ka apa tapan. Aro. Aro. Bul. No poso yo bulan ni des nempe bom nangkuma. Mobile bomtang na? Bomtoma ara charging kamar bomtoma. Oh no! Bana no mobile bomma bomma ro bana sikor dona na bomma. Okkom na mobile rel mata. Yampu la achola bulila mala mobile. Sam sop to. Odokké tulu ngo dukan to duwe. Norokké video mol dulang kinto bon. Ngo hi émdom noin hi ém menangka. Aye, aye. Odu ta aye. O kai, aido. Simangop tura dubon na. Oh, airak de, kai bu simsuro, Baba Dali kampana, Pirus pe kampa, Aki petrol ngo líggelam jidunam pira. No sin insult duné, tarif duné. He kaiya, okko moyam polo duné ka, okore insult duné ka. Aiyé kaiya, odokké dé sikor 12 packet ko bikai. Oh, aiyé. Odokké kaiya jorda dé. Oh. Kaiya sé 11 packet ko komin. Appíng bitaka da. Kaiya no bisama hisab sukuto. Oh, aiyé baru. Sé. Odokké kaiya yampo pak poisa bi. Édémpé bilamai da. Darom bikolo sé dukan sé bukkak danna du. Oh no. Oh. Biyém bito, bimang biyo. Oi, re topsongko, topsongko, topsongko. Oi, re topsongko, topsongko, topsongko. Hei, hero, kolo bodik kedik lom dan. Hei, ngo sékon no kindang. No sékon. Hei, dokua tok picture, aida kaimangum sesan ko boxer aku. Oko, boxer, tani dong kana sika kébungém biya boxer. Dupo, dupo, dupo to kaiya. Sé kaiya re nok sikor. Kaiya ngo prank video apa ngo. Bulu camera dé. Tani kílíté ngom okolo gang kadon. Kém pangnam paktur bong. Tani kílíté sob gípémílo, mut pé ngo dukpam dukpé gíko. Hi, em to kaiya. Hi. Hi. Kaiya aima médé. Kaiya. Aima médé. Sa. Sa. Ayo pé piton nom. Ngo dukpé bong émna mi sentence sém jo sadungan. Sikor patola. Tapikan, pato mane. Nyi déson botta botta lul gídakan, patolang. Ngunyi ké mapa pénam duné ka. Kapé paton tani anyi. Ngonyi sém kapé paton nul kinné danga. Amma mulo. Tulu pekat. Édémpén ikané. Oh, édémpén paton no. Hey, édém bulu motobong. Sikor dé mix tobong. Sa. Péttang man tayé mekaton. Tolo mular pelik polai. Hut. Ngum tayé. Édém bulu motobong. Sikor dém lalen toku. Sa. Sikor dém yar pakkan. Ajong kírnga sémmé bulu.